«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Снегурочка. Ҡарһылыу. Дед Мороз и Снегурочка. Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу. Дед Мороз и Снегурочка. Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу. В Уфе снежные фигуры Деда Мороза и Снегурочки напугали детей. Өфөлә Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу һыны балаларҙы ҡурҡытҡан. В Уфе снежные фигуры Деда Мороза и Снегурочки напугали детей. Өфөлә Ҡыш бабай менән Ҡарһылыу һыны балаларҙы ҡурҡытҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».